Ndagusuje kandi nkwaye ikaze. ASM 23 yitandukanyije n'abasaba gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma. Ni mu gihe kandi avuka uregwa gusambanya umukobwa utari wujuje imyaka y'ubukure yasabiwe igihano. Aya ni amakuru tugiye kugarukaho nandi menshi. ASM 23 yitandukanyije n'abasaba gufungura ikibuga cy'indege cya Goma. Inama yabereye mu Bufaransa igamije kuvuga ku mahoro muri Congo Kinshasa yasabye ko ikibuga cy'indege cy'Igoma mu burasirazuba bwa Congo cyafungurwa, ibyo ASM 23 ikigenzura ibona ko bidashoboka. Colonel Nanga ukuriye ASM 23 yavuze ko batarebwa n'ubusabe bwo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma. Kuri we ngo batangajwe n'itangazo ry'Ipari ryasohotse nyuma y'inama igamije ubugira neza mu karere k'ibiyaga bigari, aho yasabye ifungurwa ry'ikibuga cy'indege cy'Igoma. Iki cyemezo ngo ni cy'abashaka gufatirana ndetse naho gihuriye n'ukuri guhari, kandi ngo abasaba ntibigeze babiganiraho na ASM 23. Corneille Nanga avuga ko nawe ntawe ukwiye kuvuga ibyo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma mu gihe teritwari za Warikare na Masisi muri Kivu ya ruguru no muri teritwari ya za Fizi, Minembwe, Warungu ndetse na Mwenga muri Kivu y'Epfo zikomeje kuraswaho n'indege za leta ya Kongo, kandi ibyo bitero bikibasira abasivili, inganda, ibiraro, ibibuga by'indege bito n'indege ziri mu bikorwa by'ubutabazi. Colonel Nanga yavuze ko gufungura ikibuga cy'indege Igoma bitaza imbere y'ikibazo cy'abaturage babujijwe uburenganzira bwo kubitsa no kubikuza amafaranga yabo kubera ko banki zafunzwe ku itegeko rya leta ya Kongo. Ikindi nuko ngo mu bice bigenzurwa na ASM 23 leta ya Kongo yafunze ikirere ku buryo ibikorwa byo gutabara abasivili hakoreshejwe indege bidashoboka. Colonel Nanga avuga ko mu bice bigenzura abaturage babayeho mu mutekano no mu cyubahiro bitandukanye n'ibibazo batewe na leta ya Kongo nk'uko abivuga. ASM 23 ivuga ko ishyigikiye amahoro, bityo igasaba Ubufaransa n'umuryango mpuzamahanga gushyigikira ibiganiro bibera i Doha muri Katari kugira ngo haboneke igisubizo cy'ibibazo binyuze mu biganiro. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe abajijwe n'abanyamakuru ku byo gufungura ikibuga cy'indege cy'Igoma yavuze ko iriya nama yo mu Bufaransa yaba yihuse kuko hakiri ibiganiro hagati ya ASM 23 na leta ya Kongo kugira ngo baganire ku bibazo byabo n'ibisubizo, agasanga inama yo mu Bufaransa itarimo ASM 23 nta cyemezo yafata kuri kiriya kibazo. Yagize ati ikibuga cy'indege kiri mu buyobozi bwa ASM 23. Twe nk'u Rwanda duhagaze ku ruhande rw'uko imyanzuro yafatirwa mu biganiro by'Idoha, niho leta ya Kongo na ASM 23 bicaye baganira. Ibisubizo biri kuri iki kibazo ntabwo ari hano i Paris, ntabwo Paris yafungura ikibuga cy'indege kuko abambere bireba ntibari bahari. Ikibuga cy'indege cy'Igoma cyafashwe na ASM 23 mu ntangiriro z'uyu mwaka ubwo imirwano ikaze yasize inyeshyamba zifashe umujyi wa Goma ndetse nyuma zinafata umujyi wa Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo. Avoka uregwa gusambanya umukobwa utari wujuje imyaka y'ubukure yasabiwe igihano. Urubanza rwa avoka Kanani Boniface ushinjwa gusambanya umwana rwajemo umukobwa urega ndetse n'undi w'icyitso cyabo. Ubushinjacyaha bwasabiye aba baregwa imyaka 25 y'igifungo kuri avoka n'imyaka 10 ku mukobwa bivugwa ko ari icyitso muri kiriya cyaha. Urubanza mu mizi rw'umwunganizi mu mategeko Metere Kanani Boniface rwahereye saa 4 rugeza saa 11 z'umugoroba. Mbere y'uko iburanisha mu mizi ritangira, ubushinjacyaha bwasabye ko abantu bose baje gukurikirana ibivugwa mu rukiko batari inteko y'abacamanza iburanisha, abunganizi mu mategeko bari ku ruhande rwa Metere Kanani Boniface cyangwa abunganira uwahohotewe
n'umukobwa uregwa kuba icyitso cyahuje avoka Kanani n'umukobwa bivugwa ko yasambanyije urukiko rubaheza. Ubushinjacyaha buvuga ko guheza abo bantu bose bigenwa n'itegeko kuko uwo bahagarariye yakorewe iki cyaha atarageza imyaka y'ubukure kubera ko yari afite imyaka 15. Ubushinjacyaha bwavuze ko hari ingingo irengera umwana ibiteganya. Abunganizi mu mategeko ku ruhande rwa Maître Kanani Boniface basabye urukiko ko rutaha agaciro ibyo bushinjacyaha busaba kubera ko uwo bita umwana yarangije gukura, ubu akaba afite imyaka y'ubukure kandi ko niba buhagaze ku kuri bukwiye kwemera urubanza rukabera mu ruhame kugira ngo abakurikiye iburanisha bikuriremo amakuru y'imamo. Izi mpaka zatwaye umwanya munini, urukiko rwafashe icyemezo ko iburanisha ribera mu muhezo. Itangazamakuru ryakomeje gutegereza ko iburanisha rihumuza. Amakuru dukesha Umuseke wamenye avuga ko Maître Kanani Boniface ubwo yatangiraga kwiregura ku byaha ashinjwa yasukaga amarira imbere y'inteko iburanisha, abacamanza bakamubaza impamvu ibimutera agasubiza ko ari indwara y'umuvuduko w'amaraso arwaye. Cyakora ubushinjacyaha bwamuvuguruzaga bukavuga ko buri gihe iyo ahaswe ibibazo by'ibyo ashinjwa ariko abigenza. Umuseke wirinze gushyira hanze amakuru yose ufite kubera ko bikiri ibanga bitaravugwa mu rukiko. Gusa mu iburanisha hamenyekanye ko ubushinjacyaha bwamusabiye imyaka 25 y'igifungo, naho umukobwa ushinjwa kuba icyitso bumusabira imyaka 10 y'igifungo. Iburanisha ryari rigizwe n'abacamanza batatu n'umwanditsi umwe. Maître Kanani Boniface yari afite abunganizi batatu, naho umukobwa urega ko yasambanyijwe yari afite avoka umwe, kimwe n'umukobwa ushinjwa kuba icyitso akaba yari afite umwunganizi umwe mu mategeko n'abashinjacyaha babiri. Icyemezo cy'urubanza kizasomwa itariki ya 11 z'ukwa 11 2025 isaa 9 z'umugoroba. Umugabo birakekwa ko yishwe nabo basangiye inzoga. Nsabimana Theobald w'imyaka 48 y'amavuko mu karere ka Ruhango bikekwa ko yishwe n'abantu yasangiranaga nabo inzoga. Urupfu rwa Nsabimana Theobald rwabereye mu mudugudu wa Karusizi, akagari ka Mwendo, murenge wa Mbuye, akarere ka Ruhango. Gitifu w'umurenge wa Mbuye Muhire Foruberi yabwiye Umuseke ko inkuru y'urupfu rw'uyu mugabo bayimenye ahagana saa 7 z'ijoro, ubwo umwe mu bagabo bari kumwe mu kabari yaje gukomangira abaturage akababwira ko Nsabimana arangije gupfa. Umwe muri abo bakekwa kugira uruhare mu rupfu rwa Nsabimana niwe wabyukije abaturage ababwira ko mugenzi we yapfuye. Gitifu Muhire avuga ko inzego zahise zita muri yombi abagabo babiri bakekwaho iki cyaha cy'ubwicanyi kandi iperereza rikaba ryatangiye kugira ngo hamenyekane abamwishe n'intandaro y'ubu bwicanyi. Muhire avuga ko nta gikomere Nsabimana afite ku mubiri, akavuga ko abamwishe bashobora kuba bakoresheje ubundi buryo kugira ngo baburizemo ibimenyetso. Gitifu yavuze ko urwego rw'ubugenzacyaha rwahageze rukaba rwatangiye gukora iperereza. Babiri bakekwaho iki cyaha bafungiye kuri sitasiyo ya polisi iherereye mu murenge wa Mbuye. Nsabimana Theobald akaba asize umugore ndetse n'abana batatu. Ndagushimiye cyane, nitwa Jean Bosco Abayisenga. Ya niyo makuru yaragezweho, reka nkurarikire gukurikira andi makuru araza kuba agezweho mu masaha ari imbere.